Subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wabti'adah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, wabil khusus pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum Ar-Ridha, beserta segenap para ustad, para ustadzah, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ para undangan, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Tadâ' hal sè patot untuk kita panjatkan pertama kali kecuali talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin atas sadhâjâ nè'mat sè èparèngaghi dâ' bhâdhân kaulâ ajunan, utamanya malam hari ini kita bersama èparèngè sehat, èparèngè sempat, lanjhâng omor, malar moghâ terrosa sehat, bân ghi' terrosa lanjhâng omor. Kita pènta ka Allah, malar moghâ dhâr ta' sèdhâ'â kacuali bâdâ jaminan husnul khatimah. Dhâr ta' sèdhâ'â kacuali bâdâ jaminan ghu'-lagghu' è kobhur ngaollè nè'mat kobhur. Bân kaulâ ajunan dhâr ta' sèdhâ'â kacuali pona kabbhi otang. Amin. Shalawatullah wa salamuhu. Semoga tetap tercurah limpahkan pada junjungan Nabi Agung kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita dari satu alam kegelapan, kekafiran, sehingga kita pada malam hari ini, alhamdulillah, kalabân bimbingan para guru-guru kita sampè' nyambhung ka Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng bhendher, èpadhâddhi orèng beriman, èpadhâddhi orèng Islam. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan nalèkana andi' iman bân aghâmana aghâma Islam, pekerjaan baik sekecil apapun dihargai oleh Allah dan nanti akan dibalas oleh Allah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ketika kita membaca Suratul Fatihah, di situ kita minta kepada Allah, "Tunjukkan kami, ya Allah, kepada jalan yang lurus. Jalan-jalan orang yang telah Kau beri nikmat, bukan jalan orang yang Kau murkahi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim." Pasèra an'amta 'alaihim ka'dinto? Kemudian oleh Allah ka'dinto dijabarluaskan, dijabar. Pas kaulâ ajunan diberi syarah, diberi penjabaran, diberi penjelasan dalam ayat yang lain, "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin." Siapa orang yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, mereka akan bersama-sama orang yang telah diberi nikmat oleh Allah di surga. Siapa? Nabiyyin, para nabi. Siddiqin, orèng sè bhânta bân kalakowanna padâ. Kan bânnya' orèng abhânta malolo kèng ta' alako. Bânnya'. Lip service. Hanya urusan mulut tapi tidak pernah diwujudkan dalam tingkah laku. Orèng pas ngoca', "Pajhujhur," kèng lècèkan. "Pajhujhur," kèng carpak malolo. Bâdâ tadâ'? Sampèyan kènè. Kaulâ polè. Kala bânnya' ampon, èngghi. Kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng pangoca' ngèrèng palambâ' sè ngoca' cerrè'. Lah, siddiqin itu adalah antara ucapan dan tingkah laku sama. Siddiqin. Syuhada, orèng-orèng sè matè syahid, bân wassalihin, bân orèng-orèng sè saleh. Itu. Nah, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' kèra onèng, bhunten, kadhi ponapa lakona orèng saleh. Bagaimana pekerjaannya syuhada, bagaimana pekerjaannya siddiqin, bagaimana pekerjaannya para nabi, mènabi kaulâ bân panjhennengngan tidak lewat pendidikan. Nah, maka penting lembaga pendidikan, akadhi malem arè samangkèn, èngghi ka'dinto Miftahul Ulum Ar-Ridha. Sè ngajhârin kaulâ bân panjhennengngan mengenalkan kepada Allah. Bapak Ibu, orèng nèka mon ta' kennal, bisa bhâi sè patot èhormat ta' èhormat. Betul. Torè sampèyan jhâ'-kandhâ'ân bân kaulâ. Jhâ' sakènga tadâ' TV, jhâ' sakènga tadâ' multimedia. Enga' bilân rowa. TV pèra' ghun neng sè dhisa andi' neng sèttong. Èkaroyo' TV nè'-kènè'. Acaranya terbatas, èngghi. Acara hiburanna lambâ' kaulâ ghi' enga', Aneka Ria Safari. Penyanyi sè palèng èkalèburin, arwah Itje Trisnawati. Enga'. Towa berarti rèla. Itje Trisnawati. Bhender, è? Film, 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 film ada. Palèng ghun yang-sèyang kolom pencapir. Bilâ malem terakhir, pas ngoca' berita terakhir. Pas notobhân kol 12. Adâ' la. Bhender. Kabar-kabar pada waktu itu kita hampir-hampir tidak mendengar kabar luar, hampir tidak mendengar. Bâdâ orèng para rabu yang patut kita hormat, ternyata kita tidak tahu. Pas tatemmo è lorong, jârèya ta' tao. Makè kèyaè pèntaè roko'. Dhi roko' bâ'na. Padahal kèyaè jâ. Anapa? Ta' kennal. Kita itu kalau tidak kenal kepada Allah, maaf ya, kita itu kalau tidak kenal kepada Allah, coma kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu jhâ' ngèdhing jhâ' bâdâ Allah, ta' tako'. Ta' tako'. Tapè mènabi kaulâ bân ajunan ka'dinto kennal kepada Allah, faham kepada Allah, dekat kepada Allah, maka kaulâ bân sampèyan akan takut. Bagaimana kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu ta' tako'a? Karena Allah itu yang memiliki kerajaan langit dan bumi. Lillahi mulkus samawati wal ard. Alhamdulillah. Arè, ya. Mon kalakowan bhâghus, mon sè nyama rejhekkè dâteng dhibi'. Èngghi, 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 kalakon. Alhamdulillah, toko taos. Ngartè dhibi' rè. Sampèyan bâdâ, ya? Oh, sombong. Èngghi, pasabbhâr. Ampon, kita lanjut, ngghi. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu hanya mendengar ada Allah, tapi tidak kenal kepada Allah, tidak akan takut kepada Allah. Mangkana orèng-orèng sè kennal ka Allah ka'dinto, sè tako' ka Allah adalah orang yang kenal kepada Allah, tahu kepada Allah. Pasèra? Ulama. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Semata-mata orang yang takut kepada Allah itu hanyalah ulama sè kennal. Napa cokop andi' èlmo? Belum. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan pas ngoca', "Ghân andi' èlmo parjâ pas ghun tako' ka Allah." Jhâ' andi' ghâllu. Èlmo bârâmma nèka sè pas tako'? Intina kaulâ bân sampèyan molaè mangkèn kènto ghi'-ghighi'. Ayo. Nèka perrèng bân èn-laènna nèka. Arèya roma arèya. Dâjângku iki. Ma' ngètèk, kok. Nèka nè, kan pao bân sè kabbhina panèka para rabu, ini adalah perpustakaan Allah sè èparèngaghi ka kaulâ bân panjhennengngan. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan Nabi Muhammad untuk membaca, ternyata objeknya, maf'ul bihnya, itu tidak disebut. "Iqra." Bacalah. Apa sè soro baca jhâ' tadi? Kènè' ka? Baca. Sè bâdâ panèka. Sampèyan coba ghi'-ghighi' sampèyan kamma dâjâ, ghi. Oh, nèka bhender. Fuh, wah, teppa' karèya, ghi. Sampèyan tep ka dâjâ. Tep ka dâjâ. Ghântè' kok, wah. Ghi' dâ' apa la ghellâ'. Marèn mon la ghellâ'. Biyan tep kadhâjâ mangkèn enga' ghulâ kok ghi' bân ghulâ. Èngghi. Enga' perrèng panèka para rabu adâ' rèng nyèram la pas tombu. Enga' perrèng panèka tadâ' para rabu sè apopo la pas tombu. Arè sapa sè matombu? Terus bertanya seperti itu, terus bertanya seperti itu. Arèya mon ghun lakona manossa ta' bisa enga' rèya. Ada lagi yang lebih ekstrim, yang lebih dahsyat ketimbang perrèng. Apa? Orèng. Orèng. Kaulâ bân sampèyan panèka dahsyat, loh. Ayo. Dokter itu semakin ke sini, kita ke sana, semakin ke sini, semakin diperdalam ilmu kedokteran, maaf, semakin sempit. Ilmu kedokteran nèka bâdâ dokter nyamana dokter umum. Aro jhâ' la umum, kabbhi. Mon ghi' ghighi, ya, bâdâ. Ya, mon ghi' kopèng, ya, kabbhi. Kopèng yurus, ko ghighi yurus. Semakin dia itu sekolah, spesialis, Pak. Spesialis, Pak. Spesialis apa? Penyakit dalam. Aro dalam malolo, ta' kalowar, jhâ'. Dalam, urusan dalam. Spesialis mata, aro mata malolo, ta' ka kopèng, jhâ'. Ta' ka kopèng. Nè'-binè' ghulâ rè-bârèn èoperasi. Spesialis laèn. Spesialis bedah mulut. Colo' malolo ghun. Ta' sampè' dâna, ta' sampè' ka kerongkongan, jhâ'. Mon ka kanto laèn polè. Bâdâ spesialis paru-paru malolo, ta' sampè' ka jantung. Spesialis jantung. Lah nèka para rabu. Allah aghâbây manossa nèka ta' rèpot sakalè. Manossa panèka mecce'a satu organ tubuh. Berrâ', malarat, operasina sampè' berjam-jam. Betul? Sanèka nèka sampèyan pas ngoca', "Subhanallah, Masya Allah." Kan sanèka, kan? Maha suci Allah, luar biasa, ya Allah. Wah, nangis. Ya, jhâ' rèng ta' tomanè pèkkèr. Ya, adâ' apa? Coba sampèyan mangkèn adhâ'âr nèng è pèrèng panèka. La, la, rèya la, rèya la. Rèya. Bismillahirrahmanirrahim. Tèndhâ ènom makè bi' ghulâ ghâbây conto. Nèka nyamana ponapa? Kopi jai. Si, kopi jai. Dhâng jai. Nèka bâdâ jaina. Ghulâ mèkkèr. Nèka ghulâ mon ta' èkèr-pèkkèr, langsung èkalodhu' bân ghulâ. Tapè mon èpèkkèr bân ghulâ, "Arèya sè namen sapa, yâ? Arèya sè matombu sapa? Arè aèng èparèngaghi. Arè mon ta' èyadinè bân Allah ta' bisa." Oleh karena itu, kita ketika mau makan sesuatu, èpakon maos basmalah. Kenapa? Karena yang bisa menghilangkan haus itu bukan air, tapi Allah. Ketika kita baca basmalah, "Bismillahirrahmanirrahim," kata kita itu hanyalah sederhana, tapi masya Allah, bukan sederhana apa? Ketika kita baca basmalah, berarti kita sudah menafikan, meniadakan selain Allah. Betul? Coba. Iyâ, jârèya ghulâ bân sampèyan tadâ', korna bâdâ, Pak, jrebbet, Pak. Nah, dâ' ta' èkèr-pèkkèr. Pangakan, ya Allah, tanangnga padâ bân bego. La paècetto sapanèka èpotel, Pak. È kanto ghi' ta' alos, bâtek polè. Rè'-marèna mè' pas bâdâ ngoca' alhamdulillah, tidak. Aro polè, ro. Sè palèng èkabâji'in bân rèng bhugher. Apa? Saporan, saporan. Kento'. Nèka bhârâng jhubâ' sè nyama kento'. Tapi ternyata sampèyan menganggap bahwa kentut itu adalah sesuatu yang bukan nikmat. Itu nikmat besar, loh. Coba tidak keluar sampai seminggu. Bhender, Pak. Operasi, ya. Tapi keluar kala' nang-tennang, bân sampèyan. Des. Des. Dat. Wah. Lambâ' bâdâ rèng wali gara-gara kento', lho. Pasèra? Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam, wali gara-gara kento'. Bâdâ rèng binè' tor-mator ka Imam Hatim panèka, wah, noro' bân budina. Tot. Takerjhât. Sip, iyâ. Coba embiyan entar ka compo', wah, noro' bân di-budina. Kan embiyan takerjhât, kan todus, kan? Malu, kan, sampèyan? Kèng kèyaè panèka terro notobhâna malona orèng panèka pas nèka. Napa? Tor-matora, "Hah?" Hah? Pas Anè sè binè' pas ngoca', "Alhamdulillah, ternyata kèyaè rè tengngel." Gara-gara membahagiakan itu langsung èangka', Pak. Dhâddhi, empèyan kaulâ ta' langkong nyo'on sapora. Mon bâdâ rèng aketto', neng-neng. Neng-neng ngel matengngel. Mon parlo, pas ngoca'. Empèyan pas ngoca'. Acan puger kèna. Ya, padâ bâdâ tatakramana, padâ bâdâ tatakraman. Mon sè ngèdhing soro jhâ' arasanan, ya sè akento' jhâ' bân-sorombân. Lerres, ghi? Pon, kita bahas mangkèn ka'dinto para rabu. Nah, kira-kira ilmu apa yang harus kita pelajari pertama kali adalah tauhid. Tauhid. Nabi Muhammad itu selama 13 tahun berada di Mekah, nèka sè èpateppa' tauhid. 13 taon ghun mateppa' tauhid, karena mon ghulâ bân sampèyan tauhid ka'dinto mènabi ancor, lobâr ghulâ bân panjhennengngan nèka. Ghun andi' masalah sakonè', Allah èsala'aghi. Sabâ' dâ' iyâ, ro, mara, ko' korang apa? Mara, mara. Ko' bân kèyaè la soro abhâjâng. Alhamdulillah, ko' abhâjâng. Ko' abhâjâng bânnè ghun lèma kalè. Dâlâ ta' ètemmo kalèna. Madâ apa? Ko' apa ghun mèskèn? Dan ko' soro maca sholawat nariyah. 4444. Tang andi' dâlâ talambâs ka 5000. Lebbi bârâmpa jâ la. Madâ apa? Èsala'aghi. Engko' can soro abhâjâng tahajjud, ko' la tahajjud sampè' ngèdhâ. Iyâ kèng tèdung rowa. Itu maaf ya, maaf ya. Orang yang tidak bertauhid seperti itu. Padahal Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Nih, aèng santri ini mau apa, ghi? Aèng santri nèka bi' ghulâ èberri'na obat kuat. Obat kuat. Ya, kuat. Obat kuat nèka obat kuat alako, bânnè napa. Tapi ini minuman khusus dewasa. Bi' ghulâ èkeppè' sapanèka, kèng ternyata bâ konèng, bârnana oranye, enga' arowa la, enga' vitamin C rowa. Èkeppè' bi' ghulâ. Ghulâ andi' ana' kènè', pas ngoca', "Bâ, apa? Ngampong apa?" "Bâ, ella." "Bâ, ngènom apa?" "Bâ, ella." "Ngènom apa?" "Ella." Pas ana' ghulâ bâ ngoca', "Jahat sampèyan, Bâ. Ghulâ nèka ana'na ma' ta' èberri'." Ghulâ ta' langkong. Sè sala nè ana' ghulâ napa ghulâ? Ana' napa bapa'? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Arè ma' ta' ngartè sakalè, yu. Bâ mayu molè, kana'. Ma' bapa' sè sala jhâ' rèng rè obat kuat, masa' pas èbâghi ka ana'na? Apa? Aduh, ya Allah. Na'-kana' nè kènè' lè bâri' ngènom apa? Aduh, ya Allah, sala jawaban, yo. Ayo, sebentar, sebentar, sebentar. Ini sè sala sapa? Ana'. Kenapa? Terlalu cepat mengambil kesimpulan bahwa ayahnya itu ca'an jahat. Padahal ca'an eppa'an rè, arè mon ngènom bâ'ân bahaya. Betul, betul. Padâ bân rèng dhisa kanto panèka. Dhisa napa, rèng? Jadhughân. Jadhughân. Oh, jadhuk, jadhuk. Jadhughân èngghi kènè'. Dhisa Jadhughân. Dhisa Jadhughân. Lebur, kan? Alhamdulillah, gara-gara èonjhâng, wah, tao ka Jadhuk. Sip. Ko' mon lambâ' ghun anu, ma' duk jadhuk. Ternyata bâdâ. Dhâddhi Jadhughân panèka, orèng Jadhughân panèka mara rabu, dhâng-kadhâng mon mènta polana ta' dhuli èparèngaghi bân Allah, puh, ghâjâ' sè ngambut. È dimma ma' ta' matè? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Alhamdulillah. Berarti rèya pengalaman rèya. Dhâddhi ghulâ abhânta panèka berarti sesuai bân kabâdâ'ân è lapangan berarti. Duh, ko' dimma engko' ma' ta' èberri' bân Allah? Wah, Allah èla sala'aghi. Padahal Sè jelas dhâbuna Allah, sè jelas. Arapa ma' ta' èparèngaghi? Ghânèka bisa bahaya. Dina ghâllu, pakowat ghâllu, secara batin kowat apa enḍâ'? Kalau secara batin kowat, bâghi, Bang. Anapa? Mon ta' kowat orèng nèka èberri' dhunnya, biyasana, saporana, biyasana mon abhânta pas du'-leddu' kapo. Sombong. Bânnya' berarti. Bânnya' berarti, ya. Orang sombong itu biasanya gara-gara napa, Tong? Dekat dengan pejabat. Dua, menjadi pejabat. Tiga, orèng soghi, asal ta' soghi, pas soghi mendadak, soghi anyaran rowa. Bânnya' nèka. Padahal ghun mancèng, ghun. Ternyata kennèng pancèng, ternyata. Biya', mandhi pancèng, mandhi pancèng. Pas kennèng jhuko' jâr-ajâr, ya. Mon orèng nèka soghi mendadak biyasana, pas sombong, abhânta du'-leddu' kapo. Kor la bâḍâ apa, pas abhânta pèssè. Engko' pèssè 300 juta engko' èlang, ḍu apa jhâ' ghun 300. Siye. Anḍi' emmas, Pak, iyâ. Kèng ghun, na, oh. Kèng ta' langkong nyo'on sapora, ta' langkong. Sè ta' anḍi', sè bâgiyân anḍi' ta' anḍi', ta' osa bâji' ka rèng soghi, ta' osa, ta' olli. Anapa? Sampèyan mon taḍâ' rèng soghi, aḍâ' sè majârâ, bhender? Sè soghi, ta' langkong, jhâ' bong-sombong. Anapa? Kènè' sèrè sè ta' anḍi'. Bhender? Ta' langkong. Dhâddhi sè saè ḍâ' remma, ayo kerja sama. Kerja sama. Mon lako, kennèng tèro, kèng masalah rejekkè ta' bisa ètèro. Jhâ' bong-sombong, sè kodhu sombong ghun Allah, mon laènna ta' ollè. Karna taḍâ' carètana soghi panèka èpako. Betul? Sè èpako rè mèja. Arèya sè èpako. Tat, nèka bhâi rosak. Apolè ghun kasoghiyân. Kan bâḍâ nèng è dhisa, aro lambâ' ta' anḍi', ro. Satèya, soghi, ro. Aro lambâ' soghi, ro. Satèya, tompes. Tauhid, èngghi? Tauhid pateppa'. Sadhâjâna ka'ḍinto ampon kasokanna Allah. Jika dikembalikan kepada Allah, kaulâ bân ajunan ka'ḍinto atè tennang, senneng malolo bilâ èpabâli ka Allah. Saè nèng, èngghi? Kecuali urusan jhubâ' jhâ' pabâli ka Allah. Ma' ta' bhâjâng, bân. Iyâ, jhâ' lèng kasokanna Allah. Ma' ta' apasa bâ'na? Iyâ, jhâ' kasokanna Allah. Bâlâkbâk rèng kadhâ' jârèya. Kèng mon anu, bân ma' anḍi' musibah, man, iyâ kèng la kasokanna Allah. Dhâddhi makè tao ka takdir, jhâ' bâ takdir kabbhi. Akabin, ma' akabin, bân. Takdir. Temmo la ollè sabulân. Bâ, ḍâmma la binèna? Apèsa. Bâ, ma' apèsa? Takdir. Nyarèya polè, bân. Iyâ, ḍântè' takdir. Nèser ka takdir. Malolo ghâbây la'-sala'an malolo. Lah nèka nyaman, tauhid ta' teppa'. Ayo, asakola ka TPQ, asakola ka madrasah. Malè kaulâ bân sampèyan malè tao. Èngghi? Karna kaulâ bân sampèyan panèka para rabu èajhârin, laonan. Karna kalau masih kecil nga' nèka nè, sè nèka nè nga' nèka nè. Nèka, morèd-morèd panèka. Nèka mon èajhârin cekka', embiyan nèka. Sè cekka' mangkèn èlmo-èlmo. Nèka kan èlmo sè lambâ'. Mon sè samangkèn kamma embiyan ajhâr, èlang. Èlang. Tambuwangèn otang. Mon sè lambâ' kan onèng. Allah. Allah, arè ḍâ' remma anḍi' sifat. Iyâ. Bârâmma sifat? Wujud, qidam, baqa. Aro ollèna langghârân jârèya. Sè lambâ' panèka. Sè lambâ'. Jhâ' orèng mon lambâ' nèka, pujian-pujiannya itu ya. Mon sebelum marè adzan, sebelum sholat, pujian-pujiannya ka'ḍinto mengandung pelajaran, betul? Jhâ' mon lambâ' makè in-main apa nèka ngandung pelajaran mon lambâ'. Mon samangkèn in-main, lesso. Ta' eddhep ka na'-kana' mangkèn panèka. Maèn game malolo. Sanè tanya'aghi apa jâ, Nyong? Game malolo. Dâ' sakejjhâ', game malolo. Ma' ta' ongghâ ka langghârrâ, ekstrakurikuler malolo. Marè sakejjhâ'-kejjhâ', les malolo. Marè sè nèka, les, di budina, les-les, Pa'. Ma' mellèr, Pa'. Mon lambâ' bhunten, sabellum maghrib la dâpa' ka langghâr. Èngghi? Ngajhi, mon. Lem-malem, ngènep. Ta' molè, jâ. Ghi. Ngènep. Apa sè èkalako? Maèn ngè'-rengngè'an. Lèntèro èsolèt. Paè-copaèn. Paè pamaso' ka dâlem kokona na'-kana' tèdung, solèt polè, wah. Harus sè nyolèt pas dhung matèdung. Apal ghulâ, jâ' lakon ghulâ nèka. Èngghi, ghu-lagghu napa? Ghu-lagghu. Èjâgâin. Ngajhi polè ka bindhârâna. Marè ngajhi napa? Sapowan è adâ'na mosollana. Betul? Ya. Ghâghâ mon sè tèdung apa? Jâ' bânnè Qur'an sè sambi na'-kana'. Pentol. Sempol. Bu, nyolon pas possa' disaos. Adâ' parara, Bu. Makè kèyaèna pelengngen. Èsangghu èpasra'aghi, jâ' ta' èpasra'aghi ka kèyaèna. La temmo nyo'bul santrè anyar polè. La ta' temmo jâ' ana'na pan sapa. Duh, ya Allah, ana'na din-dâdin. Temmo dâteng persis jâ' langkong. Datang tanpa diundang. Èlang, la èlang, polè la ambu ca'an. Huh, mangkana ghuru ngajhi ka'dinto sè bâdâ ka'dinto. Salamet mon matè ghu-lagghu. Tèghâl, kèng ta' langkong, kèng jâ' mènta matè. Jâ' ru-kaburu. Salamet ghu-lagghu. Anapa? Kèng ghânèka. Sè èajhârin Al-Qur'an. Apa polè nèka? Ternyata lembaga pendidikan tahfidzul Qur'an polè kanto. Wuh. Ngapallaghi Qur'an, Masya Allah. Mon pas hafal Qur'an nèka kanto, alhamdulillah nèka. Pas hafal Qur'an, ya Allah, senneng mon hafal Qur'an. Èdingngaghi. Ghu-lagghu nèka Allah jâ' pon andi' keluarga. Keluarga dari manusia. Ditanyakan, "Mana keluargaku? Mana keluargaku?" Siapa? Ternyata yang hafal Qur'an. Dan yang diwisuda siapa? Yang diwisuda itu adalah orang tuanya. Dhâddhi, mon mangkèn èwisuda nèka ana'na sampèyan, pongghâ ka bangku, ghu-lagghu rèng towana sè pongghâ. Si. Ghâghâ. Pas èberri' mahkota. Ulbisa walidahu tajan min nur. Dhâddhi, tajan min nur, mahkota dari cahaya, pas èkalambhi'in sapanèka. Orèng takerjhât, "Ponapa abdhina lakona, ya Allah, ma' èpamapan, ma' èpaghântheng nga' ka'ènto, ma' sampè' diumumkan ke banyak orang, ana'na bâdâ hafal Qur'an." Ayo dukung. Mon terro hafal ghâmpang, berri' reward, penghargaan. Bân kol hafal, Cong, mobil. Ya, jadi, ente kan. Setuju? Bâ setuju. Kèng bâ du'a, sampèyan ter ta' dhuli apal. Sampèyan mon sampè' ana'na apal, ghulâ lambâ' sanèka. Ghulâ cè' terrona ana' panèka bisa ngapallaghi Qur'an. Ghulâ ngoca' ka na'-ana', "Sapa sè ngapallaghi, hafal, mobil." Kèng ngètèk ghulâ. Ter ta' dhuli apal. Oh, mon nga' mangkèn, umroh, sanèka. An, bâh, jhâ' rèng mon tadâ' pangharga'anna na'-kana' ta' patè bhâjheng, Pak. Kadhâng èberri', ètèk ghâllu. Kadhâng èberri' rapor, soro tanda tangani, ta' tanda tangani. "Ya, Pak, rapor, Pak." "La sabâ' ra, Cong." "Bâ tanda tangan." "La sabâ' ra." Aro ana'na pas ngoca', "Ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ." La jhâ' iyâ. Halo. Perhatian itu nilainya lebih besar daripada pemberian. Perhatian itu nilainya lebih besar daripada pemberian. Makè bânnya' ri'-berri'na mon tadâ' perhatian ka kamma. Binèna sampèyan panèka la èberri' posè' mon lho, kè tadâ' perhatian dâri sampèyan, ta' èsapa, peggel. Ya kèng perhatian malolo, wah tadâ' pemberian. Wah ngoca', sek-sek kèya rèya. Jadi sè saè dâ' remma, diberi dan diperhatikan. Betul? Nèka. Nèka hafal Qur'an kan to. Malar moghâ hafal la, trè-santrè sè bâdâ kan to. Hafal. Mon seppo-seppo ladina la yu. La, jhâ' ngapallaghi, la. Towa. Yasin alèng-lènglèng. إن كانت إلا صيحة واحدة. Apa فإذا هم? Apa تأخذهم? Apa li kaadâ' polè. ولو نشاء, bâjâna لطمسنا, ngallè ka لمسخنا. سبحان الذي خلق الأزواج كلها. Pas kènèng maca, سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Pas ngoca', صدق الله العظيم. Orèng pas ngoca', ma' lekkas Yasin. Iyâ, jhâ' èbâca saparo. Yâ, mon teppa' ka sè towa, adhu, mon parappa'na bhung ta' sambhung. قل يا أيها الكافرون, ta' lem tatemmo bân لكم دينكم ولي دين. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم. Can sè budi, can sè budi. Aolèng la, aolèng. Aolèng rè la, aolèng. Ta' lem tatemmo. Hoyo, can sè budi. Mon parapa? Kaulâ onèng mimpin tahlil salbut. Èngghi, ghi. È tahlilan ka'dissa' kan bâdâ ayat kursi, nèka. Pas bâdâ polè di dalam surah Al-Baqarah, "لله ما في السماوات وما في الأرض." Sè bâdâ ما في السماوات وما في الأرض kan bâdâ duwâ'. "له ما في السماوات وما في الأرض." Pas bâdâ polè, "لله ما في السماوات وما في الأرض." Mon "له ما في السماوات وما في الأرض", terrosna "من ذا الذي". Mon "لله ما في السماوات وما في الأرض", ka'dinto terrosna "وإن تبدوا ما في أنفسكم". Lèbât pas taporop, yâ. "له ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم." Ca' orèng alènga, alènga kabbhi alènga. Can ghulâ, adhu, sala palèng rè can ko. Lè-molè ètanya'aghi bi' ghulâ, dâ' remma tahlil, lopot, ghi, ko. Alonca' sampèyan, ya Allah. Lesso. Mon la towa rè la, rèng sabhârâng. Jhâ' makè Mekka bhâi dhâng-kadhâng, imam kadhâng ètegghur bân sè budi. Ètegghur. Apa polè pasantrè kanto? Ètes, èuji, iyâ kanto. Ternyata bacaannya salah, wah, ibu, rak-nyorak. Coba bâ'na nongghâ. Terro tawa. Yâ, mon ghun manglo. Arèya kursi panas, rè. Haram neng ngètèk. Ngètèk, ma' pojhur sampèyan bânnè rèng pasantrèn. Jhâ' anu ètemmo ghulâ jhâ' sala pidato. Berhubung padâ dâ' satao, yâ mayu la. Padâ ta' taon jhâ' sala, jhâ' bhendher. Padâ ta' taon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tapè kaulâ yakin, trè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, insyaallah, kor konsisten eppa' embu'en, adhukung eppa' bân embu'en, maka èlmona malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat barokah. Amin ya mujibas sa'ilin. Lanjut. Sih. Èsentak. Lebur kaulâ ka sampèyan, Bu. Semangat, sampèyan. Semangat teppa' ka semangat 45. An. Kan jam kedua kan malem, bâk malem. Wisuda kan sih. Oh, berarti ta' napa nèka, terrosaghi. Elu jhâ' ro'-noro'. Wah, bentang, anu, ro'-noro', ro'-noro'. Pon. Enten ghi' ollè sakejjhâ' kaulâ. Ollè bârâmpa, Lè'? Ollè tello duwâ' ghi'. Sapa ngoca' samennit, jâ? Jam dimma nèn bân, jâ? Jam rosak ro, jâ, dâ? Samennit, kok. Pon. Sè nomer duwâ', kaulâ mator ka panjhennengngan. Ta' langkong ghi, ghi? Kaulâ mator ka panjhennengngan. Ta' nyaman kok pas ju'-toju' klek-noklek kadhibi'ân. Toju'ân, è. Sia. Nyaman bhender dissa' peddhâng. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer duwâ', dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sè hadir malem arè samangkèn, bilâ hadir dâpa' ka haflatul imtihan akadhi malem arè samangkèn, sè pabâdâ neng è pondhuk pesantren ka'dinto, apa yang harus kita lakukan? Empèyan kodhu asokkor ka Allah, berarti sampèyan ampon adorong pottrana bisa ngajhi dâpa' ka ka'dinto, bân èajhâri nè ka'dinto. Ternyata ollè èlmo, malar moghâ èlmo tèngghâl makè sakonè', malar moghâ ollè èlmo manfaat. Malar moghâ ollè èlmo barokah. Karna mangkèn bânnya' ka'dinto mon orèng nyarè orèng cerdas bânnya', betul? Mon nyarè orèng pènter bânnya', betul? Mon nyarè orèng andi' èlmo bânnya'. Kèng nyarè rèng bhendher mangkèn bâk malarat. Angèl. Betul? Nyarè rèng bhendher malarat. Tapè mon lambâ' orèng ta' patè pènter. Bâk budhu. Kecerdasan intelektualnya tidak seberapa. Latar belakang pendidikannya ta' patè tèngghi. Titel akademiknya kadang tidak ada. Tapi mengapa mereka ka'dinto beliau-beliau dhâddhi wali-walina Allah? Sampè' man-ka'man pas dâlâ èkoca' bhuju', kan bâdâ, ghuru. Bhuju' nèka, bhuju' nèka, kadhâng ta' ètemmo nyamana bhuju'na. La ta' ètemmo jhâ' lahèr taon bârâmpa, sèdhâna taon bârâmpa, ta' ètemmo, tapè ètahlillaghi. Betapa hebatnya mereka. Karena apa ini sebenarnya? Karena sandaran spiritualnya luar biasa. Lambâ' panèka mon nyokkorè èlmo luar biasa. Masa' sampè' bâdâ santrèna Syekhona Khalil Bhângkalan hanya hatam Fatihah, saya ulang, hanya hatam Fatihah, rèng seppona ka'dinto wah mabâdâ syukuran, nyambelli sapè sacokop orèng sadhisa. Fatihah, Ka'. Embiyan è kanto wisuda 30 juz, pas tandhâ embi' kana'. Bâh, ta' ajâm. Duh, sala ajâm bânnè ajâm, apa tellor. Ya Allah. Saya tidak menuntut antum semua panèka, ajunan sadhâjâ panèka, tidak saya tuntut sama seperti beliau, sama seperti santrinya Syekhona Khalil. Tidak. Tapè kaulâ bân sampèyan harus ada penghargaan kepada ilmu. Bâdâ sokkor, ah. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan korang sokkor, ah. Korang sakalangkong. Adâ' sè ngoca' sakalangkong, Ustaz, sakalangkong èngghi, Ustaz, sakalangkong èngghi bhindhârâ, sakalangkong èngghi kèyaè. Ana' abdhina ampon didik sareng ajunan. Abdhina tidak bisa mendidik kadhi ajunan cara mendidik dâ' ka ana' abdhina. Kalangkong, jhâ' tadâ'. Dâ' sakalè. Sè bâdâ napa? Kèyaèna kamoso. Oh, berarti bhender, ya. Berarti ongghuwân, ya. Sala la ta' sakalangkong, bâh, kèyaèna kamo. Ma' bisa. Ada apa? Arè can Syahrini, ada sesuatu. Arè, wah, ngarèya morèdda. Lucu ngarèya. Coba, ghulâ ta' langkong, ya. Ngajhârin pottrana sampèyan ini tidak semudah membalik telapak tangan, loh. Èngghi mon ro'-toro', mon ler-meller. Bâh, sakè' tabu' ngajhâri ana' nèka. Pas sampèyan bâ' la sanyaman, bâ' amoso ka ustad. Jhâ' rèng ustad ro dâ' iyâ. Ma' bisa mati ustad bâ' dâ' iyâ. Mon ustad bâ' ngoca', "Maghi bâ'na." Hei, bukan hanya rocker yang manusia, kiai juga manusia. Mon sanyama manossa pagghun andi' lopot, mon sanyama manossa pagghun andi' sala, mon nyama manossa panèka pagghun andi' kalèro, bhender? Mon orèng, apalagi jeddughân, ya. Mon orèng jeddughân ka'dinto para rabu jeddughân panèka, panjhennengngan nyarèya ghuru sè ta' andi' sala sama sakalè, nyarè ghuru sè ta' andi' napso. È kamma? Malaèkat. Kèng dimma nemmo, ya? Nèro sampèyan ghuru, nyarè ghuru sampèyan kadhi Nabbhi Muhammad, entar ka Gua Hira sampèyan, tapangghi bân Malaèkat Jibril. Coba nyarè wa-ghuwa dina'an. Sampèyan bâ' neng ghânèka. Ghulâ terro taowa sampèyan. Ya pola mè' ta' nemmo Malaèkat Jibril, pola ma' tatemmo bân olar, malè sablek sampèyan. Hei, kadang kita itu terlalu sibuk mencari kesalahan orang lain sampai dia lupa kesalahan diri sendiri. Dhu, mon nèng orèng èteliti malolo. Acora' malaèkat. Malaèkat maot. Ma' lesso ngabâssaghi. Èteliti, ya, aro ma' dâ' iyâ, aro ma' dâ' iyâ, ma'. Dhu, mon ghun nyarè salana orèng saarè panèka ta' osa nyarè kalkulator. Alèrèk bâli temmo salana. Bhender? Sampèyan bâdâ orèng apidato otabâ sambutan. Sampèyan ngoca', "Aro ma' dâ' iyâ, ro, coba marongghâ." Tegghu' mika. Mon ta' tho nyalat, tho iyâ. Ya, bâ' ngoca', "Ya, harap sabar, Ustaz. Jadi ustaz itu memang banyak tantangannya." Iyâ, coba, ya. Terutama, maaf, terutama pesantren. Saya ulang ya, pesantren, masjid, musolla, madrasah, itu tantangan. Saporan, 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 tako' teppa'. Tantangan terbesarnya adalah orang-orang terdekatnya. Orang-orang terdekatnya. Semma'-semma', wa. Iyâ, apa polè apolong. Tapè kaulâ matora ka ustad sè bâdâ è ka'dinto, pangasuh sè bâdâ è ka'dinto, sadhâjâ sè bâdâ è ka'dinto, pangelola pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, kaulâ mator sèttong. Ta' langkong, nyo'on sapora. Mon èkabâji'in orèng ghârâ-ghârâ ngajhâr, èkabâji'in orèng ghârâ-ghârâ andi' madrasah, èkabâji'in orèng ghârâ-ghârâ andi' mosolla, masjid bân pesantren, sudahlah, biar kita èkabâji'in. Mereka itu sebenarnya kenapa benci kepada kita? Kenapa iri kepada kita? Karena mereka tidak bisa berbuat seperti yang kita perbuat. Mon terro mokka' dhibi'. Bhender? Iyâ, dâ' iyâ la. Apolaghi Musleh èpor-laporè. La, laporan apa? Jhâ' dâ' rèng por-laporan ka ghulâ. Kèng ghulâ la pidato. Ghulâ pidato, kèng ghulâ mon pidato ghi' nga' nèka, pon. Adâ' ghulâ makè bân Lè' Lutfi, bâdâ Lè' Lutfi, ka'dinto, Kè Lutfi Hidayatullah. Anu, Dirosati ka'dinto. Anu, Mas, dâggi' pidato. Ten, adâ', ghulâ ghi' buru abhânta laèn. Kèng ghulâ abhânta. Anapa sampèyan ma' onèng Kè Musleh kabâdâ'ân nga' nèka, nga' nèka? Arèya kè bânnè man-kamman, kè. Madhurâ padâ dâ' iyâ. È Jakarta dâ' iyâ. Mangèntar ka Bali, mangèntar ka konco bhumè dâ' iyâ la. Arè ghulâ apidato nèka bânnè kèng ghulâ di mukasyafah, bânnè kèng ghulâ wali, pajhât la pangalaman dâ' iyâ la, Ka'. Al-alim kal Ka'bah, orang alim itu seperti Ka'bah. Ya'tihal bu'ada, yang jauh-jauh datang. Yang jauh-jauh datang, entar ka Ka'bah. Wa yazhadu fihal quraba, tapi yang dekat-dekat menganggap biasa. Sè terro dhâddhi ommat Nabi Muhammad itu mulai dari Nabi Musa sampai ke bawah, terro dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Adaftar dhâddhi ommat Nabi, nyaman dhâddhi ommat Nabi Muhammad, nyaman. Kita sendiri yang menjadi umat Nabi Muhammad tidak pernah bersyukur. Pajhât la sanèka, ghi. Bâdâ dhi ghulâ bahasa, mohon maaf ya, mungkin agak lancang sedikit, ghi. Pak, Bu. Jadi kaki, Pak. Sè terro ka binèna sampèyan kènè bânnya', Pak. Ta' iyâ. Kèng sampèyan nganggep biyasa ka binèna sampèyan, padahal sè terro ka binèna sampèyan bânnya'. Ghulâ mangkèn ngoca' ka binè'an, sè terro ka lakèna sampèyan nèka bânnya'. Kèng sampèyan nganggep biyasa ka lakèna sampèyan, la padâ bân ghânèka, pon. Mon bân rèng lowar èkaterro, tapè sè andi' acora' tadâ' apa. Pon, ana' dârma, ngartè? Paham sampèyan? Sama seperti itu. Ta' langkong. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. San la matè, adhu. Mon ghi' odi' atokar mon. San la matè. Sè nangès bânnè ghun matan malolo, èlongan nangès. Colon nangès. Èncan ana'na, Ju, jhâ' mon embu' iku. Eppa' ghi' bâdâ, tokar mon embu'. Dan, iyâ, iyâ. Yâ, ghi' odi' tokar mon embu', yâ, san la matè, duh, kajhâ' nampas, makè èljhâi lembu' iku. Nikmat itu baru terasa jika sudah, mon la tadâ', Bu. Enga' seppo-seppo nèka, èdingngaghi. Pangoca'. Ma' kasta. Engko' ghi' ngodâ lambâ' ma' ta' mondhuk, iyâ la tadâ' la. La, la, la. La. Ngangghuy laita jârèya, laita syabab ya'udu yauman. Barangkali saya berharap masa mudaku kembali lagi. Yâ bilâ towa, towa. Mangkana ghulâ sampè' mangkèn nèka ta' parcajâ. Omor sanapa sampèyan, Pa'? Mon dâ' attas, Cong. 70. Mon ka bâbâ, 17. Duh. Iyâ, lebbi la 70, iyâ tanoro' 70. Aduh, ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Ta' bisa. Yâ, bilâ la towa, towa. Bhender, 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 bhender. Yâ, bilâ ngodâ, ngodâ, nga' ghulâ mangkèn nèka la omor la towa. Arapa ma' tèla èti-èti jhâ' omor bârâmpa? Jhâ' rèng ta' èngala' manto. Duh, yâ' sè seppo ngoca' adaftar. Towa ghâllu, Bu. Duh, ya Allah. Jhâ' ma' ghep-panganggep dâ' iyâ rèng dinna' rè kana. Pas tadâ' sè ngodâ sakalè, sè towa sè adaftar. Polana ko' ngoca' towa. Orèng jhâ' nèko towa. Ayo, lanjut. Pon. Para rabu, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ayo syukurin. Embiyan pon molaè samangkèn mator ka ustad. Èngghi? Mator ka kiai sè bhâdhân sakalangkong. Ah, rajâ ghun ngoca' sakalangkong. Yâ, jhâ' bâdâ'â rowa. Yâ, jhâ' ghun sakalangkong malolo. Yâ, sapa tao dinna' rowa. Tampè dâ' iyâ, Pak. Nyarè ghâmbhâr sè sopan. Makè pahlawan mon asongotan neggu' peddhâng. Nyarè, bâdâ mano'. Ghâmbhârrâ mapan. Soekarno, Soekarno Hatta. Bâk ra-mèra bâdâ. Aro cellep ka mata. La pabânnya' dâ' iyâ. Oh, bânnya' to, pabâghi ka ghuruna. Ajunan èngghi ghuruna ana' abdhina. Èngghi. Yâ, bâs Soekarno. Arapa ngoca' sèra nyamana ana' sampèyan? Sia. Lah, kan tik and give, kan? Saling memberi dan saling menerima. Kan dâ' iyâ. Arapa yâ san la dâggi' taon ajaran baru, èkaposang monono. Dâmma wafi. Apan wafi marè. Oh, mon Pan Durrahman jâ' ta' tao aberri' apa sakalè. Pon, masyaallah. Pon paham, pon sampèyan, pon, ghi? Kaulâ molèya, pon. Orèng apa rèng dinna'? Tapè paham, molèya ta' èbâghi. Yâ, mayu tambâna sèttong aghi' kor jâ' mènta polè. Lesso la. Insyaallah mon tambâi sèttong aghi' dâpa' sajhâm nè. Dâpa'. Satèya bârâmpa la? 50 la. 50 la, Nyè. Oh, 50. Wah, tokang syuting, ah. Wah, cora' bân pènterran bân tokang syuting. Terakhir. Jâ kan ko' nambâna sèttong aghi' kan terakhir. Oh, wè, enjâ', enjâ', la. Jâ' patambâ. La, jâ' bâr-tambâr. Harga pas. Saya bukan laki-laki murahan. Akopa' binè'an, makana. Lebur ghulâ, yu. Kaloppaè ka otang haram. Napa sampèyan cè' jhârnan kaulâ lebur kaulâ. Terakhir. Kaulâ minta tolong ka sampèyan, ghi. Sampèyan la nyokkorèn. Pas corona, maaf, tauhid, pas sèpa'. Kèng sampèyan mon tauhid sèpa' nèka kaulâ bâdâ sè kalèp ghellâ'. Sampèyan nèka mon tauhid sèpa', apapun yang terjadi pada anak kita tidak menyalahkan murni anak kita. Ma' cè' budhuna, Banyong. Ma' cè' budhuna, Banyong. La jhâ' ngoca' sanèka. Tako' ana'na pas ngoca', "Maghi bâ'na." Wah. Nomor dua. Nomor dua, sampèyan sokkorèn, anu, mènta sakalangkong ka ghuru. Nèkè. Sè nomor tello', kaulâ mator sanèka. Apa yang didapat di musholla, di pesantren, jangan sampai dirusak sampai di rumah. Malè paralel, sinergi, linier. Mon sapanèka sampèyan bagus. Dâpa' ka kassa', sè èkaollè ana'na panèka, sè ngajhâk rosak. Ciptakan lingkungan di situ, lingkungan pembelajaran. Asakola'a, jhâ' pas dur-nyolodur. Dok, dok. Berangkat apa? Salaman dulu. Nah, ini kan. Lingkungan pembelajaran kan? Pendidikan. Ayo, salaman. Anu ngolok salam dulu. Assalamualaikum. Mon parlo, mon maso' ka dâlem roma, ta' ngolok salam. Keluar, keluar, boleh, keluar. Keluar. Apa? Keluar. Assalamualaikum. Anapa? Karena ini kalau mon ta' èpateppa' molaè ghi' kènè' sampè' rajâ ghu'-lagghu' bilu' ghu'. Wa, ya, rè. Yu, abâs kan pao, yu. Bilu' ta' bilu'? Arapa, jâ? Pèthok, yâ. Ajâriyâ arapa ma' bilu', molaè ghi' kènè' ta' èpaloros. Ètoro', ètoro', jâriyâ ma' bilu'. Mon sè ta' èpaloros dâ' remma, jâ. Ngala' bâddhung, yâ. Mon na'-kana' kènè' èpaloros, teppa' ghi', padâ bân bonsai, ro, lè. Talè'èn, talè'èn sanèka. Berarti mon ètalè'èn nganèka, ngatalè'èn nganèka, malè loros. Artinya apa? Kita harus disiplin. Makan, umpama ngakan. Jhâ' pas ngompa', bâca ghâllu du'ana. Kan dâ' dhika kan? Tapi ajari gitu, beri contoh. Jhâ' ghunana malolo ghighiri. Embun ngakan langsung. La paèbât jârâpa. Ma' ta' macem mon bân, Bu. Ko' bânnè na'-kana'. Apa kèra kan sè maca du'a ghu sa na'-kana' apa? Sè towa ta' maca'a. Orèng apa jârèya nyaman? Dhâggi' mon bâ'na bâdâ ka attas, bilâ sè towa'a. Ko' lè ta' osa maca du'a. Nèka, ajhâri. Ajhâlân. Sèttong conto polè. Na'-kana' kènè', mon ollè ghi' kènè', na'-kana' lakè', ghuru mon akemmè. Bân akemmè ngoca', "Ma, ma, ma, apa, Na'? Pipis." Sambi ka jeddhing. Mon sampèyan kan, "Ma, ma, ma, pipis," bukka', Pa'. Tancel, cerrrr. Pèngapèt. Aro sampè' towa, apa kemmèna dâ' iyâ. Aro mon alako pagghun ngètek è budina bâk ka pickup, ro, langsung, cerrrr. Karena mon ghi' kènè'. Tapè mon ghi' kènè', "Jhâ' kemmè bân-sorombân, ayo, ayo, ka jeddhing, yo, ka jeddhing." Sampè' ka jeddhing, pas kèlaèn. Ghâruwa ta' kèra metto, dân mon akemmè lowarra jeddhing. Buktèyaghi, Pa'. Betul, ya? Betul, ya? Iya. Padahal, ikuti cerita ini. Dulu, Nabi Muhammad pernah bertemu di pemakaman, terus Nabi Muhammad, anu, menjelaskan. Dua makam rèya, arèya orèng la abit, la abit rèya matè. Kèng ghi' pagghun èsèksa sampè' satèya. "Wa ma yu'adzdzabani fi kabirin," dua orang ini tidak disiksa gara-gara dosa besar. "Amma ahaduhuma," salah satu dari dua makam rèya, "fakana yamshi 'alan namimah." Dia itu ketika hidup segghut du-ngaddhuwân orèng. Bânta bârâ' èbâ ka tèmor, bânta tèmor èbâ ka bârâ', ka dâjâ ka lao', ka lao' ka dâjâ. Nèka. Bânnya' kèya. Ma' ghenna' rèng dinna' rè kana. Bânnya' rèng du-ngaddhuwân ghi. Yap-siyap ghu'-lagghu'. Bener, ma'? Ditutu dan ditunu. Pon. Kemudian yang kedua, wa ammal akhar. Wa kana al-akhar, satunya ini, fa kana la yastanzihu minal baul. Arèya ta' patè ngastètè dâri tès-lettèsna kemmè. Sè ca'èpon dân ghulâ, akemmè maèn saltè'an. Marè akemmè bâtek, Pa'. Ter, ter, ter. Hati-hati itu. Mon binè'an, Pa', ghun akèla, dhu, tebu, mon ta' kèla padâ orma. Apaan sè saltè'an? Nesso. Dimma mon bâdâ binè'an pas akemmè, wah, neng sabâ dâ' kan jhârâng. Ta' kèra, jhârâng, ghi, jhârâng, ghi. Jhârâng, yâ, bâdâ sè hèlap, ro, berarti. Bâgi hèlap, ro, neng sabâ, neng sabâ, manjhâ', manjhâ', wah, akemmè, dhu. Aro bâgi hèlap, ro. Kèng bâdâ. Ya Allah, bânnya' èko. Ma' ghenna' jâ dhughân nèka, na. Ya Allah, ya Allah, Ma'. Mat. Ko' ta' tao sè ngabâs mon dâ' iyâ kan? Anu, arowa rè kan manjhâ'-manjhâ', Pak. Akemmè dâ' iyâ. Aro molaè ghi' kènè' ta' èator, ro. Berarti, alhamdulillah, ko' buru nemmo pengalaman anyar satèya. Jadi ternyata rèng lakè' rèng binè' dâ-padâ bâi, yo. Kalangkong èlmona. Berarti bâdâ rèya binè'an. Bi' ko' èsangko mon binè'an todusân ta' metto sangko pas langsung ka jeddhing. Ternyata padâ macower ghi. Ya Allah. Hati-hati. Ini akan menjadi penyebab. Nah, kalau tidak dibiasakan sejak kecil, bahaya loh. Coba molaè ghi' kènè' sampèyan ngoca' bân bâdâ orèng, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Enga' è Mekkah, kan hanya kebiasaan itu. Kor bertemu orang, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Lebur nih, "Assalamualaikum." Mon dinna', "Pak. Bu." Kun ngabâli.